ina mo, nawala yung ano. Lagin mo. Sige, diretso.
namin. Alam mo yan, yung kalso? Kabilaan? Oo. Balik ko. Putik na yan. Pwede pala tapakan. Asa na magnet? Ano? Bo, ay, halika. Kailangan mo na lang, Carl. Ikaw na mag-ilaw, Carl, para makalabas mo. Okay na, Chief. Alin na, Chief. Yun, ako lang po. Malalim, pre. Butas bota ko. Malalim. Okay, medyo naman na. Ito yung taas. Okay na. Okay na. Lalim po. Lakas pa naman yung bota ko. Ayop. Uy. Malalim, pre, kung papasukin. Ha? Malalim. Malalim? Takip, lakas pa naman yung bota ko. Ano malalim? Malalim po ba? Malalim.